Musica Signori, siamo qua Dopo 3 mesi tornano gli sbacchettamenti Ne abbiamo 96 ma ne apriremo Come ho detto 30 per ogni video Saranno 3 video 14 bravo, quindi facciamo 5, 5 e 4 Per i video Cominciamo con il bravo, poi ci apriamo Ora facciamo anche la divisione degli alfa E poi per ogni video Ci apriamo, uno freeze Uno, ma ho l'idea a quello che mi dà i punti Però, è inutile Allora signori, cominciamo Siamo cari, apriamo prima questi 5 bravo Che sinceramente ragazzi io ho più Diciamo voglia di aprire gli alfa Che i bravo, perché nei bravo ormai le skin Solo nero fanno cagare, mi piacciono di più quelle degli alfa Che devo trovare al smg ragazzi 11 ancora Non apri prima gli alfa No, ma gli alfa sono più belli, i bravo fanno schifo Apriamo ste merda raga Ormai mi interessa di aprire gli alfa Ormai i bravo trovo solo cose brutte Già non va bene Già partiamo malissimo Che sta merda C'è un dolino Eh, miri ad esch Ma va, fa un culo Va Voglio i viola Però, però, però Dorato Dorato potrebbe essere gucci Oppure, o può fare schifo O può fare O può essere bellissimo Allora, ti devo dire Allora, fa cagare perché non lo uso Però è bello Cioè, esteticamente è figo Cioè, è figo ma non ci andrei in guerra Sì, capito Cioè, è figo però Capisci? Cioè, se ti incontri un avversario così Quello ti fa una pernacchia Però è figo Vabbè, lo mettiamo Dai, a cazzo ce ne vuole tanto Per un carnevale a Venezia È capito Oh, è la viola La viola Alibi Boom No, ce l'ho già, mi sa No, però fa cagare No, il bravo non puoi avere Però mi fa cagare Cioè, non lo utilizzerò ragazzi Perché c'ho di meglio Però, vabbè, la skin ci sta Cioè, se butta Allora, gli ultimi due Bello sto spacchettamento con il bravo Aspetta, aspetta, te la predicto Vai, predicta Ok Dammi un secondo Un secondo te la predicto Devo un attimo contattare I miei poteri psichici Vai, vai Chiamati elenco delle skin leggendarie Esatto Secondo me trovi La skin per il P90 Leggendaria Quella di cartone? Sì Vai! Sì, bello Bello sto cartone Però è bello Minchia, è proprio leggendaria È veramente bello Non è il sopra È il sotto Bello, eh Molto bello Sì, sì Ma voglio Ci andrei a sciare Eh, appunto Viola Potrebbe essere solo a nero Non so sinceramente quali mi mancano Perché Ne ho un botto Vediamo Ci devo dire Ci devo dire Un'altra Black Ice Per l'arma che comunque L'arma che io uso Sì, questa la uso Non so Allora, non la metto perché non so che skin C'ho Magari ce ne ho più figa Dove che la guardi Però GG Ragazzi, prima sola nera ho trovato È bravo Basta, basta bravo Basta bravo Basta bravo Prima che ne apri uno per sbagli È che No, no, no È che No, fra, fra Fra, fra Non manca affatto Allora, cominciamo Allora, dobbiamo arrivare a 53 Cominciamo con gli alfa Bello E qui ragazzi Ci sono i cazzi Qui cominciamo con i blu Con i veri Con le verde I viola con le merda Per le bianche Ah, che bella pistolina Eh? Bella, eh? Carina Ah, è carina, dai Adirittura Viola così? Pistolino per Uomai Uomai non ha solo nero No, questo No, questo Questo è un indumento 100% Però mi dà feeling da solo nero Comunque No, questo è il vestiario Guarda Boom Quasi Non c'avamo ragione Eppure è duplicato, capito? Eppure è stronzo Mi chiama Beh, soldi, dai Vabbè È bello Hai capito Prima o poi C'è i soldi In qualche modo Li dovrà fare, no? Per la Per la skin Della prossima season Potrebbe essere Back to back Doppione Potrebbe essere Quel back to back Eh? È doppione? Sì! Back to back Dai Oh! Back to back to back Doppione, doppione, doppione Viro questa volta Sul nero doppiona Vai Bam No, mi sa che non ce l'ho ragazzi No! Eh no Ma che è passato ragazzi Ma può essere mai viola sta merda? Dai, sinceramente È un cappellino rosso Cioè, sto schifo Può essere blu Verde Ma che è? Cioè, questo io ti giuro La classificazione dei colori Io secondo me è un daltonico Che li fa Perché non si capisce mai in cazzo Oh, back to back Don't do back Va to back Faccio becca Ehi! Uh! It's clean Carina It's clean Non si userà mai Perché chi cazzo L'uomo Però It's clean Che figa, raga Guardate che bello Bella sta skin Pazzurda Pazza sgravata È un po' che è credibile Come lo sono nero Cambiano da arma a arma È vero C'è C'è queste cose Che è bellissime Sono bellissime Quella di prima di Che i batten Le hanno rifatti Quella di prima di Q Finiva Diventava bianca Completamente bianca Da metà in poi Vabbè ragazzi Che cazzo di giornale Salvatevi il giorno Sto trovando solo viola Solo viola E poi vanno schifo Però vabbè È calla È calla Sì Ma che copri capo così È quello di Dead by the Light Sì ma ti vedono Da crociato In tutte le Vabbè ma che cazzo Non so me ne fotte Con i cheater Ma che cazzo Me ne fotte Bello comunque Bello viola Stannert Carina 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 Oh ma ragazzi Tutte le viola Non è mai successo Ma di solito Non sono tutte blu O tutte verdi Che dice Vabbè insomma E calla Bella Questa è l'unico L'unico Il messo reale È proprio dopo che È tornata da prendere il riso Un attimo Una risaglia In Corea Stavo pensando La stessa Identica cosa Ma che è Ma che cazzo Ne so Ma che è Ma che ne so io Che è La merda Oh ti devo dire È più bella questa Che la risaglia di poco fa Non stavo venendo io Non stavo venendo io Non posso essere sincero Cioè Insomma Ma questo qua è veramente bello Hai capito Cioè Vabbè Capite come siamo messi con i colori Vediamo Bella Ah bella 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 Pure Capito Meglio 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 Molto meglio Mi danni i soldi No Vedi è finito Te ne andate troppa viola Sono finite Ecco di nuovo Mi sta facendo tutto L'edition parade 2024 Eh ti sta facendo La collezione Stato e inverno Questa è L'SMG11 Chiudi gli occhi Chiudi gli occhi Lo diciamo noi 3 2 1 Chiudi Cos'è No ma ridere Che cazzo Dai che cazzo è Ma che cosa c'ha negli occhi Che cos'è Ma sembra una vespa Ma che cosa Ma sembra una vespa Questo è brutto forte Ma ragazzi Ma non ci vede È arrivato uno Con una bomboletta spray Ma l'hanno imbrattato Vabbè Altro che SMG11 Sembra un treno regionale Vabbè Questa è come se non ci avesse niente È bella però Cioè non c'ha niente Cioè quello default Bello Un evidenziatore Cioè forco Ti vedono pure Pure mi nonna Ti vedo Secondo l'evidenziatore giallo Si consume Diventa marroncino verde Marroncino verde Guarda che esce qua Guarda che esce qua Fra Vedere che esce 3 Un altro evidenziatore 2 Una Carina Ci sono Quasi la skin Dei developer Mi sa che quella che ho messo Particolare Io non mi sa che l'ho messa Questa qua Allora non la metto Perché c'ho quella tesco Che è molto Figa Però è carina Molto bello Questa è la prima Leggendaria Dei gente Che fanno Non so Quello tempo Sì ce ne sono poche Veramente Mamma mia Mamma mia Mamma mia Per Jäger ce n'è Uno o due Massimo Non commentiamo Quello che ho appena visto Mamma mia Questa è bella No Jäger Leder Leder E figa Sì ragazzi Ma Steelwave Veramente Cioè non ci hanno Avuto proprio La voglia Di lavorare Cioè Steelwave Comunque più bella Delle altre Dove ci hanno Messo l'impegno Quello è vero Bello Hai capito Il cappellino È la cuffietta Hai capito Questo ci va A fare golf Questa Questa Sei te Quando Usi Il cappellino Sotto Le cuffie Eccala Brutal Sworld È pure peggio Di Steelwave Mi rimangio Quello che ho detto Perché Bello Questo è evidentemente Bello Bello Il cibi Non lo mancano Mancano molto Però gli occhi Che fanno Ne mancano sette Ancora 53 Ah 53 Non 52 53 Ballo Ragazzi Cioè io Comunque le verti Fa veramente schifo Oh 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 A 3 A 2 A 1 Chiudo gli occhi Cos'è No no 53 Cos'è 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 Una merda A pelle pure Oh mio dio Eh ti fa nel senso Non è male però Piuttosto realistico Una volta che oggi ho usato Mountain Bone Me l'hanno distrutto così Bella sta pistola Carina Guarda guarda Questo è presente Il JPEG Dove deve Tipo quando scarichi Un JPEG Di un'immagine Che ci sono I marchi Watermark Sopra Questo è un watermark No Questo è un altro No Infatti grafici Cioè Porco Che brutta Ragazzi Madonna di Dio Vi giuro Mamma mia Ce l'ho cagato addosso C'è una faccia così Storto Porco Dove l'hanno fatta Di merda Io non l'ho mai vista Così È un pesce Ma che cos'è Mio dio Oh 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 Ce l'ho già mi sa Non è vero No Carina carina Stai a tristone nero Oggi sto pacchetto Sto spacchettamento È tanta roba Stiamo a 55 Manca poco Ultimi due Ultimi due Ma no Sono 52 No Sono 53 Vabbè 53 79 Meno 26 79 Ma no Sì ma l'ultimo farà da 27 Va bene Va bene Ragazzi Ce l'ho già Però oggi C'è bastante Oggi facciamo Più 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 Bastante Ultimo pack speciale Cioè purtroppo ragazzi Ce l'ho già Quindi mi attacco Ultimo pack speciale Ultimo pack speciale Apriamoci Apriamoci questo Ragazzi Perché già abbiamo avuto Troppo culo oggi Quindi teniamoci Apriamoci questo Dai Un bel siege esports È calla Sarà un cibi di merda Un ciondolo del cavo È calla Peggio No non è male Ma che cosa Cioè tu non lo usi Perché c'hai L'elite C'è tutte quelle elite Cioè c'è tutte quelle Legendarie C'è sto cappellino Cioè io uso la versione Esport però quella dorata Eh quella è più figa Comunque ragazzi Questa è la fine Del primo spacchettamento Che comunque ragazzi Abbiamo trovato 47 Sono nero Quindi io non posso lamentare Eppure delle skin fighe Tipo quella di Caveira L'altra pure Leggendaria Che non mi ricordo Che cazzo Però tanta roba GG Che c'è La vicissà Che c'è La vicissà